Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Ih zanc mv diuh gouv nyei mbuox naaiv heuc Domh Jaangv caux Jai-Nyei Dorh Dorn nor orqc. Domh Jaangv naaic ninh kungx deix zorqv jai-dorn nyanc hnangv. Weic haaix diuc Domh Jaangv ninh yaac kungx deix zorqv jai-dorn hnangv? Ih zanc mv diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv gorn gorngv baengc mbuox mbuo orqc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv kuh muangx haic oc, mienh muoz-doic aac. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx gaax, weic haaix diuc orqc, weic haaix diuc Domh Jaangv ninh yaac kungx deix zorqv jai-dorn nyanc hnangv. Yiem naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Mv diuh gouv heuc Domh Jaangv caux Jai-Nyei Dorh Dorn. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv Domh Jaangv caux Jai-Nyeiz naaic ninh mbuo se i dauh benx a'nziaauc doic, nziaauc duqv maaih doic haic. Ninh mbuo i dauh naaic maaih haaix nyungc meih yaac tengx yie, yie yaac tengx meih. Maaih hnoi nor, Jai-Nyeiz ninh ziouc yangh jienv mingh lorz Domh Jaangv. Ninh ziouc mbuox Domh Jaangv gorngv, Aa gorx aah, gorx, ih hnoi yie daaih tengx gorx lorz gorx nyei teix biei nzuqc. Yie lorz mingh tengx yie nyei gu'nguaaz teix dangh biei. Yie nyei gu'nguaaz nyei biei ndaauv haic aqv. Domh Jaangv ninh muangx haiz ninh ziouc hnamv dangh nor. Ninh hnamv gorngv ninh nyei teix biei nzuqc naaic, ninh za'gengh hnamv haic. Ninh zungv maiv gaengh duqv bun jiex haaix dauh longc. Ninh hnangv naaic nor hnamv dangh nor, ninh ziouc dau gorngv, Muoz aah, muoz, yie nyei teix biei nzuqc naaic yie za'gengh hnamv haic aeqv. Yie zungv maiv gaengh duqv bun jiex haaix dauh longc aeqv. Mv baac hnangv gorngv muoc lorz mingh longc nor, muoc oix zuqc tengx yie gox mangc longx nyei oc. Maiv dungx giuv zuqc yie nyei waaic oc. Longc ziangx mingh nor, gaanv deix fungx nzuonx bun yie oc. Domh Jaangv hnangv naaic nor gorngv. Naaiv norm Jai-Nyeiz ninh ziouc gaanv gaanv nyei laengz nzuih aqv. Ninh laengz gorngv ninh laengz longc longx nyei. Longc ziangx nor, ninh ziouc gaanv deix fungx nzuonx aqv nor. Ninh hnangv naaic nor dau. Domh Jaangv ninh ziouc zorqv ninh nyei teix biei nzuqc daaih bun naaiv norm Jai-Nyeiz aqv. Bun jienv Jai-Nyeiz liuz, Jai-Nyeiz ninh ziouc dorh jienv nzuonx biauv. Nzuonx taux biauv ninh ziouc zorqv daaih tengx ninh nyei jai-dorn zoqc norm zoqc norm nyei teix. Teix gau teix ziangx mingh, ninh ziouc aengx heuc biauv-hlen mienh tengx ninh ganh teix. Biauv-hlen mienh aengx tengx ninh teix ziangx liuz, ninh mbuo teix gau yaac ziangh hnoi nyei cingx daaih teix ziangx mingh. Wuov nzunc aqv, da'nyeic hnoi Jai-Nyeiz ninh ziouc hnamv oix dorh naaiv norm teix biei nzuqc nzuonx bun Domh Jaangv aqv. Jai-Nyeiz ninh nanv jienv naaic zung teix biei nzuqc oix dorh mingh fungx nzuonx aqv. Jai-dorn buatc, jai-dorn ziouc oix mingh ceuv lorz longc nyienz a'nziaauc aqv. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh nyei maa gorngv ninh mbuo tov longc dangh hnangv. Ninh mbuo longc dangh liuz, ninh mbuo aengx dorh daaih bun ninh nyei maa nor. Ninh nyei maa yaac maiv haih fungc zoux. Ninh nyei maa ziang naaic bun ninh nyei jai-dorn longc a'nziaauc aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei jai-dorn gorngv heuc ninh nyei jai-dorn oix zuqc longc longx, maiv dungx giuv ndortv. Naaiv zung nzuqc naaic ninh maiv maaih baengc. Hnangv gorngv giuv ndortv nor, lorz maiv buatc aqv nor. Ninh hnangv naaic mbuox ninh nyei jai-dorn. Jai-dorn ninh mbuo duqv m'zung teix biei nzuqc daaih, ninh mbuo ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo ziouc dorh jienv cuotv ga'nyiec biauv mingh nyienz. Ninh mbuo nyienz lauh dangh nyei, ninh mbuo ziouc nyienz youz aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv mingh biopv jienv wuov la'bieiv-saaiv. Ninh mbuo biopv jienv naaic, ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo biopv jienv naaic nor, maiv haih dingx laaih aqv. Maiv haih maaih haaix dauh daaih nimc aqv nor. Ninh mbuo hnangv naaic nor hnamv. Ninh mbuo zorqv naaic zung nzuqc biopv jienv liuz, ninh mbuo ziouc aengx tiux mingh nyienz dieh bung aqv. Nyienz gau, ninh mbuo nyienz gaux liuz, ninh mbuo ziang naaic nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Gorngv naaic zung nzuqc naaic, ninh mbuo zorqv mingh biopv jienv wuov la'bieiv-saaiv. Jai-Nyeiz maa ninh zorqv m'zung teix biei nzuqc bun jienv ninh nyei dorn mbuo liuz, ninh ziouc aengx mingh zoux gong aqv. Zoux gau gong ninh zungv la'kuqv mi'aqv. Gorngv ninh oix zuqc dorh m'zung teix biei nzuqc dorh mingh fungx nzuonx bun domh jaangv nor. Jiex daaih duqv ziex hnoi aqv, domh jaangv ninh yaac maiv buatc naaiv norm jai-nyeiz dorh ninh nyei teix biei nzuqc nzuonx bun ninh. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc mingh lorz aqv. Ninh mingh taux naaiv norm jai-nyeiz nyei biauv, ninh ziouc naaic gaax, Muoz aah muoz, muoz zoux haaix nyungc weic haaix diuc duqv ziex hnoi aqv, muoz yaac mv fungx yie nyei teix biei nzuqc nzuonx bun yie? Naaiv norm jai-nyeiz ninh muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei, liemh zeih jangx cuotv daaih gorngv ninh duqv zorqv naaic zung teix biei nzuqc bun ninh nyei jai-dorn longc nyienz nor. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc gaanv gaanv nyei heuc ninh nyei jai-dorn daaih naaic. Ninh nyei jai-dorn mbuo gorngv ninh mbuo dorh mingh biopv jienv wuov biauv-hlen la'bieiv-saaiv wuov. Haeqv naaiv norm jai-nyeiz ziouc dorh jienv ninh nyei yietc zungv dorn mingh lorz aqv. Ninh mbuo biaa nyei biaa, nyaiv nyei nyaiv, hnangv haaix nor yaac lorz maiv buatc naaic zung teix biei nzuqc. Ninh mbuo lorz gau, wuov nzunc naaiv, naaiv norm domh jaangv ziouc gorngv, Yie gorngv mbuox meih ni, yie gorngv mbuox meih gorngv heuc meih dorh daaih longc nor, oix zuqc tengx yie goux mangc longx nyei, maiv dungx giuv yie nyei dingh laaih. Meih hiuv duqv nyei niaa, gorngv naaic zung nzuqc naaic, yie gengh se ndongc haaix nyei hnamv. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, dangh nor ninh ziouc aengx gorngv, Yie bun ziangh hoc meih oc. Njang hnoi yie aengx daaih mangc gaax, daaih mangc gaax meih mbuo lorz buatc nyei fai lorz maiv buatc. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziang naaic ndaix nzuonx mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaiv norm jai-nyeiz caux yietc zungv jai-dorn, ninh mbuo ziouc biaa nyei biaa, nyaiv nyei nyaiv lorz naaic zung teix biei nzuqc aqv. Lorz yietc hnoi hmuangx yaac lorz maiv buatc naaic zung nzuqc. Njang hnoi lungh njang daaih hnangv, ninh mbuo yaac tengx jienv jaa lorz aqv. Lorz gau, naaic dauh domh jaangv ziouc ndaix daaih taux. Naaic dauh domh jaangv ziouc gorngv, Meih mbuo lorz buatc yie nyei teix biei nzuqc daaih? Naaic dauh jai-nyeiz ninh ziouc dau gorngv, Gorx aah gorx, yie mbuo corc se lorz maiv gaengh buatc naaiv. Gorx aengx bun ziangh hoc yie mbuo i hnoi duqv nyei fai? Yie maiv hiuv duqv gorngv yie nyei dorn mbuo, ninh mbuo zorqv naaic zung nzuqc mingh biopv haaix norm dorngx. Naaic dauh domh jaangv ninh muangx haiz ninh ziouc katv tin katv deic nyei dau gorngv, Maiv duqv, maiv duqv, hnangv haaix nor yaac maiv duqv. Hnangv gorngv meih mbuo lorz maiv buatc yie nyei nzuqc nor, meih oix zuqc bun meih nyei jai-dorn yie funx yie nyei nzuqc. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc mingh ndaix mingh nyau jienv naaic dauh jai-nyeiz nyei jai-dorn faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Jai-nyeiz ciepv buatc guauv tin guauv deic nyei tiux zunc aqv. Yiem naaic daaih, naaiv norm jai-nyeiz caux yietc zungv jai-dorn yaac oix zuqc biaa nyei biaa, nyaiv nyei nyaiv, lorz naaic zung nzuqc lorz ziangh hnoi nyei yaac lorz maiv buatc. Naaiv norm domh jaangv aah, yaac hnoi-hnoi daaih zorqv naaic norm jai nyei jai-dorn funx ninh nyei nzuqc hnangv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.